عسلامة ومرحبا بكم في حلقة جديدة من لافتر شو، ليميسيون اللي احنا نحاولوا نعملوا فيها ان راوند اب على اللي صار في الحلقة اللي فاتت من ليميسيون البيتش. اليوم جو سوي سوبر اونوري وفرحانة اللي لقانا شوية وقت وجاي معنا. دونك معنا معز همامي سي او دو كونتيليكس. عسلامة معز. عسلامة إيمان. شنو أحوالك؟ Le plaisir est pour moi. يعيشك. سوبر تري بيان. احكي لنا انت. دونك احكينا شويه على كونتيليكس. شنو هي كونتيليكس للناس اللي ما تعرفهاش؟ عرفنا بروحك encore plus. Moaz Hamemi, je suis ingénieur statisticien économiste. J'ai aussi une formation en finance. J'ai un master en gestion d'actifs financiers et une certification professionnelle en gestion alternative, tout ce qui est hedge fund, private equity et autres. Donc, j'ai travaillé dans le monde des hedge funds au départ, après dans le monde bancaire, et ensuite, on a ouvert Quantilix. Donc, Quantilix, comme son nom l'indique, il y a une partie quantitative, et l'X, c'est l'avantage qu'on peut avoir en jouant au poker. L'avantage interne, c'est tous les aspects quantitatifs. On se positionne comme une aide pour les entreprises à mieux utiliser leurs data, à les explorer, à les utiliser à bon escient, en apportant des éléments quantitatifs dans cette analyse. On travaille essentiellement avec les banques dans les gestions quantitatives des risques, mais aussi dans le secteur des assurances et autres. Aujourd'hui, on est implémenté à Paris, à Tunis. On a un bureau à Abidjan, mais à cause du Covid, on l'a un peu désactivé. Et on travaille beaucoup au Maroc. Le Maghreb, il représente peut-être 40% de notre chiffre d'affaires. Et on a aussi travaillé à Lomé, en Égypte, par exemple, aux Pays-Bas. Donc, on a réussi quand même aujourd'hui, au bout à peu près de 5 ans, de travailler dans 7 pays, d'avoir plus d'une trentaine de clients et plus de 60 missions ou de produits vendus. Et on est honoré de faire partie aussi de l'écosystème tunisien des startups parce que nous sommes labellisés Startup Act et nous sommes aussi labellisés en France comme jeune entreprise innovante en France. Donc, c'est dans notre ADN d'être, nous sommes une startup et nous sommes fiers de l'être. واليوم قاعدين ان شاء الله نكبروا et on va ان شاء الله grandir encore davantage. Très bien. Voilà, franchement, je suis très honorée انه انت جيت معنا اليوم. Et puis je trouve que باش تعطينا un regard جديد على l'émission على شنو اللي صار باش نحاولوا نشوفوا مع بعضنا les pitch des différents candidats et puis justement تعطينا انت نظرتك الجديده باسكو العاده كما قلت لك اللي تعداو معنا قبل كلهم c'était des anciens candidats واليوم في الافتر شو حاولنا انه احنا نبدلوا شويه. Donc vraiment, Walid, bravo, il a bien su choisir l'invité. Merci, Imen, merci Walid. Je souhaite vous remercier, toute l'équipe de El Pitch, déjà l'idée نتاع البرنامج. خاطر اليوم للاسف في التلفزه نتاعنا ولينا عندنا برشا برامج نجموا نقولوا غير هادفه، باهي نعملوا ترفيه حاجه باهيه، لكن لازمنا زاد ننوعوا، لازم يكون ثم محتوى اخر اللي هو ينجم يكون اكثر هدف كما نحكيوا على الانتربرونيريا، على خلق المشاريع. ولوبجيكتيف من هالمشاريع هذوما هي اللي باش نعطيو انفي، نعطيو العباد يحبوا يعملوا مشاريع زاده، لكن حتى لي زونتربرونور اللي عاملين مشاريع توا باش يتعلموا وباش يشوفوا الباهي والخايب. الحاجه الباهيه اليوم اللي نجم نشوفوها في البيتش، انا كنت تابعت الحلقات الاولانيين كلهم، مش كان الحلقه هذه الاخرى، اللي ديما تلقى الحاجات الباهيه والحاجات الخايبه. نبداو بالاليفيتور بيتش. دونك كيف تلقى عباد تعملوا بالكدا وعباد تعملوا بالخايب، سا بيرمي للانتربرونور باش يتعلم، باش يشوف. ما تنجمش تتعلم كان تشوف الباهي بركه، وما تنجمش تتعلم كان تشوف الخايب بركه. لازمك يكون عندك اثنين باش تعرف شنو هي اللي ما يصلحش وشنو هي اللي يصلح. ومن بعد عندنا بعد باللي فيدباك نتاع لي جوري. اكزاكتومون، هذاك نشوفوا لي فيدباك نتاع لي جوري يزيدوا يعلموك برشا، تاخذ ان روغار دانفستيسور. خاطر انت الروغار نتاعك ديما يكون ان روغار منقوص على خاطر بازي كوم ان روغار نتاع انتربرونور، نتاع عبد اللي عامل المشروع، وعندك جينيرالمون برشا اتاشمون بيرسونيل اي ايموشنيل للمشروع نتاعك. الوغ كيف يجيو عباد من برا
ما عندهمش هالاتاشمون هذا، وإلز arrivent à critiquer المشروع نتاعك، انت بيدك تنجم تراجع روحك وتقول اي علاش ما نحسنش هكا وعلاش ما نقدمش هكا. دونك البرنامج في حد ذاته راهي سي اون اوبورتونيتي للايكو سيستيم التونسي الكل. انا نتصور اي واحد مهما يكون شنو هي الشركه اللي يعمل فيها وقداش التايم تاعها، سي امبورتون دو ريغاردي سو جور ديميسيون، راهو نتعلموا منه برشا ومشكورين، وانا شخصيا تعلمت برشا، وان شاء الله باش نواصل نكون من المتابعين ياسر Non, للبرنامج. ou tu sais, Moaz, surtout que l'exercice du pitch, c'est pas un exercice facile. Tu as beau être un grand PDG d'une entreprise, tu as des centaines d'employés, mais quand même, une fois tu es mis devant une caméra, voilà, قدام جوري ولا حتى عباد, tu sais pas vraiment ماكش مسرح كما نقولوا احنا باش تعرف تبيتشي ولا تحكي على البروجي نتاعك. فهمت؟ الاكزرسيس يكون اصعب، كيف يبدا كرونومتري، يعني كيف يبدا عندك 30 سكوندة ولا عندك 3 دقائق، راهو اصعب ياسر من اللي تكون ليبر باش تحكي وباش تاخذ وقتك وباش تفسر والعباد قاعده تسمع فيك. دونك سي فريمون ان فورما كي تري تري سامبا. ليليفيتور بيتش سي في بور دوني انفي. لازمك تكون عندك دي بانش لاين، حاجات يقعدوا في مخ الانفستيسور. على ذاك انا نقعد نقول من الحاجات اللي ناقصين للعباد اللي تعمل في الانفستيتور بيتش اللي هي تحكي على ارقام. يعني راهو انفستيسور ما يحبكش تحكي له يعني حاجه تري كاليتاتيف، حاجه والله عندنا برشا بوتنسيال. اي برشا اش معناها؟ باش تعمل 100، باش تعمل 1000، باش تعمل 10000، باش تعمل مليون، باش تعمل 10 ملايين. يعني البرشا ما تقول حتى شيء. نحن ياسر يعني نحن برشا نستعملوا برشا باش في الاخر ما نقولوا حتى شيء. سخي ميو نستعملوا ارقام باش نجموا نقولوا حاجات. دايوغ لي ستارت اب معناتها سابرين وسمية لي دو اللي هما عطاو لي شيفر هما اللي في الاخر elles ont été sélectionnées. Et c'est ce que j'ai remarqué, Ena, la start-up qui fait la plateforme éducative, d'Abd Latif Saada. Donc, في الداخل يحكي على إنه إحنا جايين باش نحاربوا معناتها السوجي اللي إحنا باش نحاربوا عليه c'est l'égalité des chances. معناتها le sujet il est juste énormissime, l'égalité des chances. Tu peux pas, en tant que tu as beau être la meilleure start-up ou être le meilleur entrepreneur, tu peux pas vraiment sauver la planète et تعمل فريمون ليغاليتي دي شانس عند العباد الكل. فهمتي؟ وسورتو وقت عندك 30 ثانيه باش تقدمها. يعني هما ساعه كان نرجعوا على الحلقه هذه تعداو 5 كانديدا. يعني الحقيقه فيهم عباد قدمت البيتش بالكدا، ثم عباد اقل يعني لازم ينجموا يحضروه. البيتش راهو يتحضر، دونك تنجم تكون محضره بالكدا باش تستغل على كل 30 ثانيه بالكدا. يعني الاولاني اللي تعدى هو محمد ماهر البحري نتاع وارم ترموستا. الوارم ترموستا لو سوجي اللي هو باش يعمل ترموستا كونيكتي ويحب يبيعه على المرشي التونسي. انا اللي ما فهمتوش منه هذه الحاجه اللي ما عطانيش المشكله الحقانيه. يعني كيف تسمعوا سواء في الاليفيتور بيتش سواء حتى من بعد كيف بيتشا وعنده اكثر وقت 3 دقائق، ما فهمناش شنو هي المشكله الحقانيه اللي هو يحب يحلها. خاطر اصعب حاجه اللي انت تكون حل يلوج في مشكله، une solution qui cherche un problème. لازمك تكون une solution à un problème. يعني tu identifies le problème et tu le fais. اذا يعني juste هو كيفاش il a un peu présenté les problèmes اللي ثم une complexité نتاع installation، ثم un prix qui est cher، يعني السوم ينجم يكون عالي. باهي اوكي هذوما دي بروبليم، اسكو اون اي بري ا بايي دو لارجون بور لي ريزودر ولا خاطر l'installation elle se fait une seule fois. يعني حتى qu'elle prend 2 jours ou elle est compliquée why not، يعني on peut se permettre. cher ثم une alternative qui coûte moins cher، pourquoi ne pas l'utiliser. يعني personnellement مثلا j'aurais aimé, ou c'est une idée n'est jamais parfaite, c'est de dire que par exemple le problème c'est que ça coûte cher على خاطر ثم برشا دي فري douane. Et donc ma solution c'est de ne pas importer. يعني خاطر la solution elle existe، هو يحب يبيعها ب 300,000 على امازون نلقاوها ب 30 اورو ب 40 اورو، يعني c'est moins cher. اما le problème peut-être c'est les frais de douane.
c'est que انت كي تشريها ب 30 اورو تجيك تتباع في تونس ب 700,000. Donc là je me trouve, vu qu'il y a beaucoup de frais de douane, je vais faire une composition, voilà, un produit Tunsi, معمول في تونس, un soft Tunsi, et j'arriverai à réduire les prix, à donner le même produit à même qualité, mais à un prix qui est beaucoup moins onéreux. هوني هاك حليت مشكلة اللي هي بالحق موجودة, اللي c'est le même produit mais à un prix qui est inférieur. خاطر كان باش تجي تقول انا عملت احسن برودوي في العالم وجديد وحتى واحد ما عنده منه, c'est on l'entend souvent et c'est très peu réaliste et très peu. L'autre point c'est que ça, يعني شفنا في محمد ماهر البحري, ça se voit qu'il est un bon technicien. C'est la remarque des jurys après. Mais ce n'est pas un bon communicant, ni le pitch a été préparé correctement. Si on n'est pas un bon communicant, avec un pitch bien structuré, on peut le communiquer correctement. Mais soit ils y fait l'équipe entière ou Abed qui font les pitchs, être le face de la société, ça peut être très important. Ou il travaille beaucoup plus. C'est problématique, il peut se faire accompagner par des structures, surtout sur la partie marketing, la partie pricing, la partie positionnement. J'ai adoré une réplique d'un des jurys, le guest judge Hossein, اللي قال هذا مشروع باش يفلس وهذا حاجة باهية. علاش؟ وهو كان يسمع فينا محمد ماهر بحري, راهو مانيش نتمنيو لك في الفشل, ثم فرق. نحن نحبوك تنجح, اما سي بيان كيف عبد يعرف اللي شيك باش يجي ما باش تعلموا منه برشا. يعني اليوم اللي باش كلنا on a eu des échecs زيدا, كلنا on a eu des échecs. l'échec c'est une étape, وحتى كيف ترى انتربريز نجحت راهو entre temps اللي ما تشوفتوش, يعني اللي لوطا راهو سي بلان ديشيك, برشا ايشيكات, اما هكا غروسو مودو طلعت اللي هي لاباس. Donc c'est bien d'échouer, c'est bien d'avoir osé. J'ai beaucoup de respect par rapport à ce qu'il a fait, c'est d'avoir osé يتبع الفكرة نتاعو ويمشي فيها حاجة ليا بالكدا. إن شاء الله نتمنى له النجاح الكل, أما كان جاي ليشيك لازم يقوم منه ولازم يعاود. Il entreprend على خاطر عنده beaucoup de potentiel. D'ailleurs, je ne sais pas, هو ماهر, est-ce que حكي vraiment على l'équipe ou pas? Parce qu'à un certain moment, les jurys قالوا إنه معناتها تحسهم c'est des amis مع بعضهم هكا, c'est bien de valoriser l'équipe. trois ingénieurs, هو ما حطهاش في البيتش, يعني حسب اللي فهمناه اللي سأل السؤال en off. Donc عرفوا اللي هما trois Mais ingénieurs. c'est très important de mettre l'équipe في البيتش, أنا je trouve c'est de là que ça donne vraiment de la valeur les startups الكلها, et tu montres à quel point on est complémentaires, à quel point راهو مانيش قاعد وحدي هوني. Surtout au départ. على خاطر راهو tu choisis pas un projet, tu choisis une équipe. خاطر البروجي انت في الاول تبدا عندك فكره مهما تكون شنيا, من بعد المرشي هو باش يقول لك فكرتك باهيه ولا لا. يعني الحقيقه مش ليفي ديفون ولا تبيع ولا ما تبيعش, وشكون يشري من عندك هو المرشي. اسكو المرشي il va valider ton idée, هذا اللي نحكيو على البرودكت ماركت فيت. اسكو العباد قاعده تدفع في الفلوس باش تشري برودوي نتاعك ولا. دونك تابو لوفي دي فون ولا تعمل ولا تشارك في دي بيتش ولا حاجه, كان ماكش تعمل في شيفر دافير راك باش تفلس. كاين بون كوموند فارغ. Et c'est pas grave, il faut aller de l'avant, apprendre de ses échecs et avancer, mais c'est très bien, on va apprendre énormément. بالنسبه لعبد اللطيف سعاده ايمان, contrairement aux autres, on n'a pas eu beaucoup de temps à l'écouter. On a eu que l'elevator pitch, c'était 30 secondes. Et puis même حتى les 30 secondes, j'ai l'impression حكي فيهم 20 وبعد كاو كمل. Exactement. Il a raté pas mal des 30 secondes déjà. في الآخر t'as un sentiment de non abouti, يعني ما كملش. ما تفهمش شنو يحب يعمل. لا كيت elle est noble. Égalité des chances. OK, كلنا نحبوا نوصل l'égalité des chances. Mais comment? Par quoi? Par l'éducation. OK. Mais quel est ton business model? Est-ce que c'est quoi le problème? أنا ما فهمتش حتى شنو هي البروبليم. ليه والadded value نتاعك خاطر توا surtout
la concurrence, elle est rude. Surtout à l'épisode de il y avait 3, je crois, des plateformes éducatives. Donc, la concurrence, elle est vraiment rude. Tu es censé, je me dis, tu as la concurrence à l'autre, et puis 30 secondes, je roule vraiment, qu'est-ce qui me différencie des autres? Je mets ça déjà et après, je développe. Et peut-être aujourd'hui, un truc qui est sympa, c'est les soft skills. Peut-être le club des As est une plateforme de soft skills. Et là, elle peut ne pas être seulement pour les jeunes, pour les enfants, même pour les adultes. Un des problèmes les sociétés, c'est que les effectifs internes, ils manquent de soft skills. Et personnellement, chez Contilix, on investit beaucoup sur ce point. On a lancé un graduate programme, par exemple, récemment, au mois de septembre, où on fait ta'lim théorique par rapport à nos métiers, mais aussi une grande partie de soft skills. Comment prendre la parole en public, كيفاش تكون ماك stressé, كيفاش تحكي بالكدا, comment très important correctement. Donc, c'est vraiment des atouts aujourd'hui dans le monde professionnel d'avoir beaucoup de soft skills. Donc, Abdelatif Saada, je pense qu'il n'a pas profité de ces 30 secondes. C'était trop court pour pouvoir avoir une idée réellement sur ce qu'il souhaite faire ou autre. Je pense que c'est un bon exemple de ce qu'il ne faut pas faire en elevator pitch. أنا قلت لك من الأول باهي كيف نبداو عندنا الباهين والخايبين au moins on peut apprendre وراه كيف نقول apprendre ماهوش كونتر هو بيدو نجم يتعلم من روحه كيفاش يتفرج في روحه ونتصور المرة الجاية باش يكون في نيفو آخر. Ce pitch, ce travail, ça devrait donner envie. لازم حاجات percutantes, ما لازمكش تحكي لي حياتك كاملة عندك 30 secondes seulement. اعطيني شنو تعمل équipe طيارة. tu peux le faire même sans ما غير حتى les phrases de liaison. أنا نقول لك إيمان مثلا تعمل في خلطة, c'est des produits innovants alliant béton et acier, voilà, fer. Aujourd'hui, on a 300 clients, 200 000 commandes en cours et 2 millions de dinars de chiffre d'affaires. C'est bon, comme un investisseur, je peux me projeter. On dit les informations clés. Khalta, 2 architectes, produits. ما حاجتيش تقعد تحكي لي برشا نجم تقولهم لي حتى في 15 سكوند نقول لك تفضل هاو الكارت فيزيت اي اون كونتينيو كاريمون نفس الحاجه اللي المشكله محمد سبعي exactement محمد سبعي c'est le profil typique de l'ingénieur. نجم يكون هو très bon dans ce qu'il fait et j'imagine qu'il l'est puisque عمل cette application au col. Je pense qu'il a beaucoup de technicité, mais un ingénieur très technique, il ne peut pas être très vendeur de l'autre côté. Et ويربح أكثر كان يحط معها عباد تبريزونتي أكثر منه هو ولا هي بالبارتي structuration وكل. الحاجة الأخرى l'idée a été surconsommée. Les plateformes de mise en relation, ça demande برشا فلوس pour l'acquisition client. لازمك من الأول تكون كبير تجيب برشا فلوس باش تنجحها. خاطر لو بروبليم ماهوش في التكنيسيتي. اليوم نفس البلاتفورم باش تعمل ماركت بليس ولا باش تعمل بلاتفورم دو ميز ان ريلاسيون ولا واحد راهو اون تيرم تكنيك ça ne coûte pas beaucoup d'argent. أنا بيرسونيلمون ننصح العباد اللي تحب تعمل حكاية كيما هكا تمشي تشريها رابيدمون. ما تقعدش ديفلوبي فيها هي اون انترن ça lui prend 6 أشهر ولا عام développement interne alors que tu peux acheter اليوم ce genre de solution $1000 tu peux trouver une solution déjà plus ou moins prête que tu customises et tu changes et tu as le code source راهو باش تنجم تقدم. Tu perds beaucoup de temps ou tu penses que tu as réalisé un bon truc parce que tu as passé beaucoup de temps à le faire, alors que tant que c'est consommé, راهو موجود وتنجم تشريه برخيص. La plus-value dans ce genre de projet, c'est l'exécution. C'est قداش جبت كليونات كيفاش جبتهم. عندك un canal de distribution جديد, عندك ريزو كبير نتاع صليحه هبط للتيران. La com et comment fidéliser العباد اللي باش تجيبهم.
اكزاكتومون. ماركتينغ وشنو وين شنو يجيب تعمل العباد. لي اكثر من اللي انا باش ما نهربش بالبلاتفورم. عندك انت تسيكوريزي حاجه تعمل لي في حاجه en plus. انا par exemple en parlant du même sujet, il y a quelqu'un qui est passé في البيتش, j'ai bien aimé son idée على خاطر c'est le même principe hein, que Mohamed Seb'i help me mise en relation avec des réparateurs au code. Au lieu de mise en relation, il a internalisé les réparateurs. هوني وليت عاطيني بلو فاليو جديده اللي هي tu m'assures la qualité, tu m'assures la disponibilité. يعني انا عندي ان سول انترلوكوتور, ما نقعدش نجري من بعد وراه, انا ديما نحكي كان معاك انت. Donc ça peut être intéressant d'innover dans ce sens-là, يخليك تخرج حاجات جدد. Donc ان شاء الله يوصل في اللي يعمل فيه. Mais راهو avoir que la technicité c'est insuffisant. C'est une condition peut-être nécessaire, mais pas suffisante. يعني لازمك أكثر من هكاك. خاطر أنت تجري في مرشي, تحب تدخل مرشي, لازمك تستركتوري شنو تحب تعمل, شنو qu'est-ce que tu peux faire avancer. وإن شاء الله l'équipe تكبر و ils peuvent réussir كي يخدموا عليها. ومهما يكون حتى كما قلنا يا un échec, c'est toujours un bon point ولازمنا نبنيو عليه. وسي فريمون حاجه ياسر باهي. نجيو لي دو غانيون, هما لي دو غانيونت ديجا. لي فام اون فورس. لي فام اون فورس. راني انا فيمينيست وي لي فام. نو نو كل ميور غاني سوا مرا ولا راجل. باغي الحقيقه نحن باغي ميم شي كونتيليكس dans le recrutement, on ne regarde pas le sexe de la personne. يعني même on a pas mal de tests qui sont en ligne. اللي تبارك الله عليه يتعدى راجل طفله, سي با ان بوان كي لا هذه ما يصيرش في الحلقه, هذه ما يصيرش, خلي جوج بنات هما اللي ربحوا. اما هما تبارك الله عليهم. يعني الحقيقه دي ليليفيتور بيتش on voyait qu'il y avait un décalage. يعني ثم شكون متريني حضر قرايته, ثم شكون مش متريني, ثم شكون خادم بالحق تحسه يعني خادم الديسكور نتاعو. il a rodé, il s'est rodé le discours. يعني تعاود برشا مرات تيل سورت اللي ولا حافظه. انا في الاول صابرين قعدت باهت كيفاش في الرياكسيون تاعها وقتها نزل على الاسانسور قال لها وين ماشيه. اللي تي امبيرتوربابل يعني جاوبته وكملت خوازيام اي وكملت ديريكت البيتش نتاعها. يعني سوفوا حفظته صبته سي بيان اي با بيان. يعني توا راهو نحكيو لصابرين اوني دون لي ديتاي كي فون يعني عرفت ولينا ندلو ياسر. هو باهي البيتش بالبدايه يعني على الاخر اما عرفت اللي اون شيرش لا بتيت بيت, اون شيرش لو بلو كومبلي, لو بتي كومبليمون اللي نجم يزيد encore de la valeur. J'aurais aimé avoir un peu plus de humanité, interactivité. يعني c'est pas le truc حافظ بالكدا تبارك الله عليك. سايب روحك شويه نورمال. exactement, tu vois اغلط اضحك ارجع مع هدلك هكا ارجع. يعني ça crée une interaction avant tout. رانا des humains, on fait l'entrepreneuriat pour se faire plaisir. Il y a un plaisir d'entreprendre. Ou c'est bien de garder ce côté, de ne pas être très sharp et direct dans ce qu'on est en train de faire. Les à côté, mais sinon, elle a mis l'eau à la bouche qui m'encoule. عطات لي شيفر, عطات لي شيفر. هاليلويا. كيف تقول لي عندي 2000 كليون بيون, نحب نسمعك, نحب نفهم اكثر شنو هي تعمل. اما كيف تجي تقول لي برشا يستعملوا في الواحد نتاعي اقل, كيف ما تحكي ليش حتى شيفر نعرف ما عندك حتى شيء. donc ça me donne pas forcément envie d'entendre la suite. donc تبارك الله عليها صابرين. سمية pareil, يعني سمية عملت healthy ابنين. l'idée c'est de marier يعني pour les goûter حاجات صحية mais حاجات بنينة. elle a donné aussi des chiffres. حكيت على 10 points de vente, على 100 000 je pense ventes, voilà un truc comme ça. 10 000 pièces. ventes, 10 000 pièces vendues.
Surtout Donc quand tu vois qu'elle est nutritionniste, donc direct, ça donne de la crédibilité للفكرة ou le projet الكل. وحتى l'elevator pitch bien construit, très souple, très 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 sympa. يعني في l'elevator pitch si je vais les classer انا بالنسبه لي سميه كانت احسن واحده. C'est vrai. من بعد Elle Sabrine. انا عجبتني سميه اكثر على خاطر سي ان بو بلو هيومان يعني فيه الاغلاط الاخرى تحسها مش سيتي ترو محضرة بارفي. حكيت. اي هي محضره اما لما تحسها مش تحسها مش محضرة. محضره. بيان سور. هوني نتعداو للنيفو الاخر اللي انا نكون محضر وجو ميتريز اما انت تحسني كيما عبد يعمل في محفوظات واحد يعمل فيها منظم والاخر يعمل فيها بابداع. الوغ كو في اثنين هما محفوظين هذوما. دونك انا بالنسبه لي سميه elle a bien réussi son elevator pitch. Sabrine aussi mais je préfère un tout petit شويه اكثر سميه que Sabrine. بالنسبه les autres je pense t'aurais choisi شكون؟ الحقيقه pour la curiosité j'aurais choisi عبد اللطيف سعاده خاطر نجم نقول اللي هو دخل بعضه في 30 ثانيه ما استعملهمش بالكدا و j'aimerais bien savoir plus sur ce qu'il souhaite développer. من بعد ثم محمد بحري اقل محمد السباعي زاد اقل برشا. دونك انا مون كلاسمون بور l'elevator pitch سميه صابرين محمد ماهر البحري عبد اللطيف السعاده ومن بعد محمد السباعي. دونك حبيت اسمع اكثر عبد اللطيف كماهر juste par curiosité على خاطر الحقيقه لو بروجي نتاع ماهر je pense que techniquement, ok, ils ont fait des choses, mais le produit, il existe partout dans le monde. تحس ديكو تقول انا كي يقول لي غالي لبرا واحنا رخيص je te dis اللي هو l'étude de marché معناتها tu peux pas dire راهو غالي لبرا وانت تعرف انه يا امازون ايوه كيف تقول لي غالي على الاخر. انا ديجا لوتيليزاسيون تاع لي زابروكسيماسيون غالي على الاخر وغالي شويه ولا مارشي كبير ولا اي قداش راهو على الاخر. بعد قال لك 700,000 انا جو ماتوندي غالي على الاخر حاجه تفجع يعني ملايين. الشانت يعني قداش باش يتكلف قداش عندنا من بيت قداش نستعملوا من ترموستا. عندنا 4 بيوت اون موين في الدار اس بلس 3 ولا الديار الكبار يعني عندك 4 باش كلفك 2 ملايين و800. اذا واحد باني دار ب 200 مليون ça représente à peu près 1%, 1,5%. يعني لو كو ني با انورم بارابور مانيش في حاجه يعني انت تشري كوجينه ب 20 مليون 30 مليون. دونك لا اون ني با سور ان تروك. اي انكور ثم اللي يحط ترموستا واحد بركه في الدار تي با اوبليجي في كل بيت تحط ترموستا. ان توكا انا عطيتك كاو في كل بيت تعمل واحد في وسط. من بعد كيف قالك 20,000 انستالاسيون بار يعني قداش التام نتاعك قداش توتال فايبل ماركت يعني ماكسيموم نحكيو على 16 مليار يعني 16 مليون دو دينار اذا نحسبوا ان بو لي شيفر اللي هو عطار الجربي كما قال حسام. اي دونك انت قداش تنجم توصل منهم هذوما 16 مليار يعني اللي تنجم انت باش توصل لهم. كيف تنحي العباد اللي ما عندهمش حتى شوفه سنترال كيف تنحي العباد اللي ما عندهمش ديار متطوره ولا ما همش لاباس عليهم كيف تنحي. دونك باش توصل un petit marché qui peut te faire vivre mais sortir à l'international ça va être très compliqué. الحقيقه je pense que il peut retravailler son pitch. Il y a peut-être des choses à explorer, mais je ne peux pas... les questions des jurys étaient pertinentes. Direct, نركزوا على انت شكون المارشي نتاعك اسكو بي تو بي بي تو سي قداش انت قداش المارشي كيفاش فهمت لي كيستيون ايزيتي فريمون ضربوا له. هو ماهوش ما كانش حاضر باش يجاوب عليهم يعني سيتي تري ابروكسيماتيف. راهو شو ثم حاجه امبورطونت زاده في اللي نعملوا فيه. إذا أنت tu ne crois pas à ton projet personne ne peut y croire. يعني إذا أنا نسألك كيستيون وأنت هيزيتونت قال لك قداش باش تبيع والله إلا نعرف معز 100 200 300 هذاك on peut le dire en off. أما أنت قاعد devant un jury ولا قاعد devant des investisseurs ولا قاعد devant des clients tu dois être affirmatif. تقول أنا باش نبيعه ب 300 على خاطر وباش نعمل عليه مارج الفلانيه حتى انت ماك سور 100% مي تو دو مي دوني لامبرسيون اللي انت سور وعملت الخدمه نتاعك وجاي تبيع لي في حاجه.
من بعد on peut la discuter. انا نقول لك 300 impossible باش تبيعوا بالسوم هذاك. On peut discuter par la suite. Mais en tout cas, tu dois être dans l'affirmatif. ما تدخلش بعضك وتوريني اللي انت ماكش عارف قداش باش تبيعوا ولا المارشي نتاعك قداش كبر ولا قداش تنجم تربح. Je peux pas te suivre. يعني بالإيليمون اللي كانوا موجودين ما نجموش نتبعوا بروجي كيما هذاك. لازمنا فريمون لازم يخدم عليه اكثر. وج بونس يعني s'ils font entrer dans l'équipe une personne qui va mieux structurer toutes les idées, ça peut aller beaucoup mieux. Donc Sabrine, son projet Class Quiz, l'idée elle est très intéressante. C'est de faire des cours interactifs بالنسبة les jeunes في الابتدائي. البيتش متاعها il était presque parfait. يعني كل شيء قالته شنو هي السيبل، شنو هي البلو فاليو اللي تعمل فيها، شنو هي البزنس موديل نتاعها، شنو هي عملوا حتى شي لتوا، قداش تاي تاع المارشي نتاعهم، شنو ينجموا يعملوا. كل شيء من بعد عملت لك ضربه نتاع كريديبيليتي اللي حتى كنت تخمم اسكو باهي خايب تولي تقول لها اليلويا، تقول لها امان سي بون. عطاتك الضربه الاخرى نتاع الكريديبيليتي اللي هي قالت لك اليو ميور ابليكاسيون من الالكسو في العالم العربي واليو في التوب 10 نتاع لي ابليكاسيون. دونك حتى انت كان خممت من البيتش نتاعها اللي هي ابليكاسيون خايبه تولي ترجع روحك تقول لي باز انا ما فهمتش. سيتي لا سوريس سور لو غاتو معناها يعني الكو الاخراني اللي سكرت به الحكايه اللي ما عادش تنجم تعمل ريزيستانس. Il s'est donné à son projet beaucoup de crédibilité بك الجمله الفينال اللي قالتها اللي حتى انت كنت تخمم زعما هذا صحيح غلط درا شنيا تولي تسكت تقول سي بون هذا باز بروجي باهي وخلي نمشيو فيه. بالكسي انا ما فهمتش برا معناتها حتى كان عندك حاجه تقولي انت تتغمي اون كوس تقول لي انا باز ما فهمتش حتى مانيش مقتنع تقول لي انا ما فهمتش. سي فري لي وجي ادوري كي قالت حتى انا بيتي جو مي بوزي لا كيسيون كي قالت paiement à la livraison. Je me suis dit, qui fait? C'est une plateforme qui fait paiement à la livraison. Et c'est vrai que je suppose, elle a fait exprès. Quand on construit une bonne présentation, c'est on prépare les questions d'après. Bien sûr. Et donc, je te pose, أنا اللي لازمك تسألني اللي نحب عليه. مش أنت تسألني اللي يجي. Donc أنا باش نلزك تسألني نخلي لك حاجة غامضة. يعني انا نقول لك نحن اون ليني ودرا شنايا اما نعملوا في البايمون اون ليني والبايمون درا شنايا وبايمون على ليفريزون وتتعدى في ساعه. دونك انت باش تقعد في مخك سي باش تركز معها على ديجا سا سي اون كيستيون نعرفها. اي وهي تعرف محضره الريبونس نتاعها من الاول راهي وهيك لا بروف اون قالت لها تري بون كيستيون. خاطر كان جات مفجوعه راهي ما عملتش تري بون كيستيون هذيك حكايه تري بون كيستيون. Mais huma, s'ils le font, c'est une très bonne solution. Pour les plateformes en ligne, tu as le code, c'est top. Oui, c'est top. L'idée, elle est très brillante. Mais quand le كان نحكيك على هي كيفاش تبريزونتي تنقيره هذيك التنقيره اللي هي عملتها بالعاني وفيليسيتاسيون c'est vraiment top. Ça veut dire qu'elle a bien travaillé, qu'elle maîtrise son sujet, qu'elle présente bien et j'adore ce qu'elle a fait. Le seul point peut-être sur Sabrine, j'aurais aimé qu'elle nous présente davantage le problème. يعني بديت أنا ديريكتومون كلاس كويز اللي هي فيها حاجات انتراكتيف للصغار. أما أنا علاش ولدي باش نعطيه كلاس كويز؟ علاش باش نعطيه؟ نجم تقول لي البروبليم هما لي كور بارتيكولير اليوم العباد جو سي با جوستومون اسكو قالتها والا لا الا با دي سيتي بور لي معناتها تهز تنقص شويه على لي كور بارتيكولير اللي ولاو في تونس. سيتي اون كيستيون بار لا سويت جبدت وقتها لي كور بارتيكولير. انا جو ايمي دون البيتش قال لي البروبليم اليوم ثم برشا دي كور بارتيكولير لازمك تو ديبلاس اون ني با سور دو لا كاليتي تاع العباد اللي يعطيو في لي كور بارتيكولير ça coûte super cher les cours particuliers. On offre une solution digitale qui te permet de faire ça. Les cours particuliers ما تنجمش تتبع صغيرك en réalité كان كيف تسال المعلم هاي شنو عامل ويعطيك une information qualitative. يقول لك والله ولدك باهي والله ولدك قاعد يتحسن والله ولدك كيما برشا وعلى الاخر كيما برشا وعلى الاخر. الوغ كو في البلاتفورم هذيك نجموا نعرفوا بالضبط خدم على 100 كويس قداش الى ريوسي قداش جاب صحيح قداش جاب غلط اسكو قاعد يقدم ولا on peut le voir même visuellement. Donc c'est beaucoup plus sympa d'être dans l'appli que l'autre.
Donc, c'est pour le pitch. Après, pour le business model, voilà, l'idée elle-même, Et elle est بعد كي très… قال deux matières, c'est là où je me suis dit كيفاش عندهم كان Au deux matières contraire, deux matières, عجبتني على الآخر حكاية deux matières. خاطر قلت more focus معناها Les… قلت إذا avec deux matières, j'ai bout de 1000 abonnements, lorsqu'ils améliorent le contenu et ils investissent davantage, ils ont encore du potentiel à aller chercher beaucoup plus. خاطر اليوم deux matières بركة où je suppose راهم فيهم les maths وكل خاطر c'est intéressant. وعربية des trucs comme ça. Juste. Donc ils sont arrivés à avoir plus de 2000 clients payants, ce qui est très sympa. توا la question قداش نجموا نعملوا من clients. Donc هي حكيت على 1 million d'étudiants يعني d'élèves في البريمير. على هالمليون d'étudiants كيف نقول لك 1 million ça paraît énorme. Mais en réalité 1 million d'étudiants قداش les parents نتاعهم sont connectés. هذه أول حاجة. قداش les parents نتاعهم عندهم les moyens de payer. مش العباد الكل. قداش العباد نتاعهم ils croient لهذوما. Donc on peut rapidement tomber dans une cible de l'ordre de 200 000 personnes, مش 1 million. À 200 000 هذوما personnes قداش taux de conversion اللي نجموا نعملوه. هي عطاتنا un chiffre très sympa. قالت لك انا j'ai eu 30 000 téléchargements وعندي 2000 clients payants. يعني on est à peu près à un taux de conversion de 7%. 7% اللي هما شريوا. Donc du coup à 200 000 قداش نجم تعمل من clients à 200 000 à peu près تنجم تعمل في 13000 allez 15000 clients. 15000 clients بال 100 دينار اللي تعمل فيها بالعام البرايسينغ نتاعها. Est-ce que c'est suffisant pour avoir assez de fonds باش تكبر أكثر؟ يعني le marché tunisien, ok, ça peut être un marché de test, mais c'est urgent pour elle de sortir du marché tunisien. لازمها تخرج. المارشي التونسي صغير ياسر, donc elle n'arrivera pas à faire un chiffre يعني maximum اللي باش تعمل 500 000 دولار. 500 000 دولار في العام باللي تصرفوا كل شيء ما تنجمش تخرج تمشي vers d'autres marchés. Donc du coup, c'est important pour elle de cibler d'autres marchés. Mais on a un problème كبير اللي هو le programme qu'elle a fait ou tout l'effort qu'elle a fait. Elle doit le refaire pour chaque pays. Tunis. Donc du coup, c'est très compliqué de scaler rapidement. توا هي كان عدت عامين تحضر في الكونتوني pédagogique. Elle va passer عامين في مصر باش تعمل نفس الحكايه وعامين في ليبيا وعامين في المغرب. Elle peut paralléliser, mais هذا le vrai frein بالنسبه لها, c'est de paralléliser. واذا باش تخسر عامين à faire ça, vaut mieux qu'elle cible un marché qui est large. يعني المارشي التونسي peut-être elle cible اكثر genre l'école française, l'école américaine, l'école canadienne. Elle prend des écoles qui manhaka, elle est partout dans le monde. L'école française c'est le même programme. Des écoles là où tu as plus de marché peut-être. حتى في مصر ثم l'école américaine اللي c'est le même programme, ولا l'école British ولا l'école. Oui, ça peut être un axe très sympa de développement, mais en tout cas, il y a beaucoup de potentiel. La ça se voit qu'il y a une bonne équipe derrière, ça se voit qu'il y a un travail qui est structuré. Je lui souhaite tout le succès du monde. Je pense qu'elle a tous les atouts, et son équipe, pour réussir. Inch'Allah, ça nous fait plaisir en tant qu'acteur de l'écosystème tunisien. Toute réussite est la nôtre. يعني ماذا بينا كلنا ننجحوا خاطر هكاك كل ما ننجحوا رانا نعاونوا في بعضنا ديريكتومون. نهار كيف نشوفوا ان انتربرونور تونسي ناجح في برشا بلدان ديجا يعرف بيك يقول لك حتى انت تونسي. اما كيف تشوف عباد bien sûr انت اليوم شوف اون جابر لا ريوسيت اللي كونتاجيوز راهي زاد. يعني كيف تبدا تقول والله توانسه معروفين يانسي دو سويت. ماذا بينا هذايا كلاس كويز تولي ان تروك arabe vraiment qui touche pas mal de monde. Est-ce que c'est possible de factoriser ces développements de contenu pédagogique? Et personnellement, j'investis dans une EdTech et pour le contenu pédagogique, au départ, on a commencé بدينا بحاجات اللي هما transversales, يعني des quiz t'as intelligence. D'accord. Tu n'es pas limité au départ par un marché. Tu es plus là,
C'est juste des quiz d'intelligence. En bas, ça te permet, en scalant, d'aller vers le plus spécifique. D'accord. Mais En 5 Inch'Allah, petites minutes, Soumaya. healthy وبنين. الحقيقة أنا j'ai apprécié ستوري نتاعها يعني le fait de humaniser l'histoire هي كيفاش إذا صابرين عملت لو كو نتاع شو اسمه نتاع توب 10 أفريك وأحسن واحدة في الأليكسو سمية عملت كو واحد آخر أنا اللي مشيت هو نتاع لأنجلترا. اللي ما مشيتش لانجلتير دونك Et tu sais, قلنا أنا مانيش محايدة برشا باسكو سمية je la connais de l'incubateur اللي خالتها كانت فيه. Et خليتها في الانكوباتور كي خرجنا en 2018 إنه هي باش تمشي للندرا باش تكمل تقرا. Donc c'est là où je me dis c'est vrai. Hey, ok, ça donne, on va dire, du poids au projet. Amaho, en réalité, cette histoire n'a rien à voir avec le projet. Oui, c'est du storytelling. Ça te donne envie de la croire. Bien يعني sûr. وكيما قلت لك جولي عجبني زاده فيها قال مع سمية نخافوا دو جوجي عرفت اللي طفله هكا ما احلاها صغرونه قاعده تحكي لك في حاجه بطلت قرايتها وقاعده تعمل في الواحد ما تنجم تقول لها حتى شيء عرفت اللي تقعد تقول والله عجبني يعطيك قال الصحه نحب نسمعها en mode de voice وانا قالب بوجهي. exactement tu vois يعني ما تحكي لك les à côté du projet plus que le projet et donc tu es intéressé par toute cette histoire à un moment plus que le projet en soi et à un moment تقعد ما عادش حتى تتبع البروجي تتبع في حكايتها هي البروجي en soi il est intéressant et là يعني du vécu اليوم avec elle a réussi à avoir 10 points de vente à vendre 10 000 produits est-ce que المشكله اللي تجي من بعد est-ce que 10 000 produits برشا ولا شويه هوني علاش على خاطر مش كيما تبيع مثلا 10 000 voitures Le كيما marché, تبيع 10 000 paquets de chewing-gum donc هي les ventes نتاعها c'est des petits trucs et le prix moyen j'aurais aimé entendre يعني la question قداش le prix moyen de vente قداش تبيع فيه ب 2000 ب 3000 خاطر 10000 اذا انت تعمل فيه ب 2000 راهو ماهوش حاجه كبيره بار كونتر ماهوش حاجه كبيره نحكي لك en termes de chiffre d'affaires مش en termes de réussite mais c'est important d'avoir cet ordre de grandeur et là je pense qu'elle a beaucoup de potentiel de jouer sur un truc qui est يعني le côté healthy on est obligé d'y être elle peut s'inscrire comme une marque qui est très bien healthy وبنين donc, Inch'Allah, elle réussit ça. Je pense qu'elle a beaucoup de trucs. Et juste une remarque, l'histoire des recettes secrètes ou كل شيء أنا il faut arrêter. تهزني هكا شوية. يعني recettes secrètes نجم تقول recettes Recette de grand-mère. interne on a revisité le tiroir mais secret قداش باش تقعد secret وانت مش تعمل scalabilité est-ce que réellement باش تقعد secret ولا est-ce que عندك comment la protéger ولا ça pose un petit problème انا j'aime Tu sais que bien احنا on est في خلطة انا attends juste j'ouvre une parenthèse وما عادش برشا وقت donc لازم نعمل فيه ça في خلطة on est en plein dedans parce que la recette concrète de خلطة شنو فيها il y a que Molka et moi qui اللي نعرفوها mais احنا ce qu'on a essayé de faire c'est vraiment d'avoir des récipients A B C D donc Mohamed اللي في l'atelier يعرف انه مش يحط زوز من A واحدة من B ثلاثة من C tu vois mais mais tu trouves une je sais pas solution jusqu'à quel point on pourra vraiment tenir le coup هكا le jour où تحب تكبر ومعامل je partout trouve pour Soumaya Healthy and Benin, j'aime bien في l'agroalimentaire Michel et Augustin في France. يعني en réalité les produits ils sont les mêmes. يعني même hey, ce qu'elle est en train de faire ça revient يعني en vendre du granola ou à la barre céréalée. يعني c'est pas on peut pas avoir beaucoup d'innovation dans ces produits. L'innovation elle peut être dans l'histoire. Et Soumaya, elle a une histoire à raconter et c'est très bien. Et elle peut marquer les esprits avec cette histoire où l'idée est healthy obni. Donc, je pense qu'elle peut réussir. Mais les amhas تبدا عندها équipe خاطر وحدها c'est très peu pour scaler. Bref, une dernière remarque, Imen, et en clôture pour Class Quiz. Class Quiz, elle a beaucoup de potentiel. À معليش quel point TN في السيت نتاعو.
classquiz.tn. انت جيت من اللي بديت سكرت على روحك، رديت روحك .tn، وراو هذه لا غومارك تشوفها في عند برشا دي بروجي وكل ديريكت يجي يعمل لك مثلا رحبه .tn. C'est un bon projet, mais علاش لو .tn؟ علاش ما تاخذش اليوم راهو ثما les extensions alternatives، ثما le .travel, le .paris, le c'est pas quoi. Tu peux faire pas mal de choses qui sont plus généralisées وما عملتش روحك dès le départ une limitation géographique. يعني think big, start، ابدا اعمل، اما خلي روحك المسافه ولا المجال باش تنجم تكبر اكثر. On a le potentiel de l'être. Je pense que Tunis, elle peut être vraiment un bon écosystème اللي منه نمشيو للعالم. On a une proximité géographique, on a les compétences qui sont nécessaires. على غالب عندنا شويه بيروقراسي وشويه مشاكل دونك باهين كي الملح دونك يفوحوا الحكايه. Mais on a beaucoup de potentiel وان شاء الله toute cette génération d'entrepreneurs elle va nous honorer. ومن حسن إلى أحسن. Bonne continuation à tout le monde. ونمشيو كلنا على خطى كونتيليكس. عايشك نحن مازلنا زادة في البداية وإن شاء الله on a encore beaucoup de potentiel et on va le réaliser Inch'Allah. Le 2 novembre officiellement, ça sera notre 5e anniversaire. Aujourd'hui, on commence à réaliser un bon chiffre d'affaires. En millions de dollars, ça fait plaisir. Inch'Allah, on a beaucoup de potentiel pour avancer et avoir encore برشا réussite. Inch'Allah, voilà, du fin fond profond de mon cœur, je te souhaite que du bonheur. Inch'Allah, Quantilix encore et encore plus grande et encore plus internationale surtout. عايشك pareil. Voilà, يعيشك معز. نحب نقول لك ميرسي بوكو خاطر الحلقه بالحق elle était super intéressante. On a dépassé les 20 minutes اللي يقول عليهم وليد ديما. Mais bon, il s'arrangera, c'est pas grave. On fera l'exception cette fois-ci. C'est tellement intéressant qu'à chaque fois ما نجمش نقصيك ولا نقص لك الكلام نقول لك لا اجا احكي منا خليك تحكي كما تحب خاطر c'est très intéressant et je trouve que بالحق لازم العباد الكل تفرج فيه الابيزود هذا خاطر محلاه عطيتنا حاجه جديده في اللافتوب شو المره هذه. عايشك ميرسي بوكو ايمان بور توا وان شاء الله عام الجاي نكون معكم جيست في الجوري نتاع البيتش بيان سور ولا تكون في الجوري كان في تونس ان شاء الله. يلا يعيشك ميرسي بوكو. Merci tout le monde. Bonne soirée et au revoir. Bye bye.